Bienvenue sur la chaîne Histoire pour enfants. Installe-toi bien confortablement. Ouvre grand tes oreilles et ton imagination. Car ce soir, je vais t'emmener dans une histoire magique, là où les rivières murmurent et où les rêves deviennent parfois réalité. Le soleil venait de disparaître derrière les collines, laissant le ciel s'illuminer de 1000 teintes orangées, avant de céder la place à la douce lumière de la lune. Dans un petit village tranquille, tout le monde se préparait à aller dormir. Tout le monde, sauf Dan. À 8 ans, Dan avait une passion bien à lui, sa petite flûte en bois. Chaque soir, il aimait se glisser en silence jusqu'à la rivière qui serpentait derrière la maison familiale. Là, assis sur un rocher poli par le temps, il jouait de simples mélodies, légères comme le vent. Les notes s'envolaient dans l'air, se mêlant au bruit de la nuit, le cri d'une chouette, le chant discret des grillons et le clapotis régulier de l'eau. Mais ce soir-là n'était pas comme les autres. Alors que Dan jouait, l'eau de la rivière se mit à briller d'une lueur étrange, presque argentée. Ébahi, il s'arrêta net et tendit l'oreille. Soudain, une silhouette émergea doucement de l'eau. C'était une jeune fille, mais pas comme celle que Dan avait vue au village. Sa chevelure tombait en cascades étincelantes, et son regard, d'un vert profond, semblait contenir tous les secrets de la rivière. Là, sous la lune, Dan découvrit qu'il était face à une véritable sirène. La créature sourit doucement et s'approcha, faisant frissonner la surface de l'eau. « Ta musique est belle, petit garçon », dit-elle, d'une voix qui résonnait comme une chanson. « Depuis longtemps, je l'écoute dans les profondeurs. » Dan, émerveillé, sentit son cœur battre à tout rompre. Jamais il n'aurait imaginé qu'une telle rencontre puisse arriver. Pris d'un élan d'innocence, il déclara avec sérieux « Quand je serai grand, je t'épouserai. » La sirène resta silencieuse un instant. Un éclat mystérieux passa dans ses yeux, à la fois joyeux et mélancolique. Elle caressa la surface de l'eau de sa main fine, comme pour sceller la promesse. « Alors, souviens-toi de tes paroles, » murmura-t-elle. Car parfois, les promesses d'enfants ouvrent des chemins que même les grands ne peuvent imaginer. Puis, dans un léger éclat d'écume, elle disparut à nouveau dans les profondeurs, laissant Dan seul au bord de la rivière, le cœur rempli d'un mélange de joie et de mystère. Ce soir-là, le petit garçon ne savait pas encore que cette rencontre allait changer sa vie pour toujours. Les années passèrent, mais le souvenir de cette nuit magique ne quitta jamais Dan. Devenu un jeune garçon plein de vie, il avait grandi entre les champs et la maison familiale. Mais chaque soir, ses pas le ramenaient inévitablement vers la rivière. Là, il s'asseyait sur le même rocher poli par le temps, jouait de sa flûte et espérait, au fond de son cœur, apercevoir à nouveau la mystérieuse sirène aux cheveux d'argent. Mais l'eau demeurait calme, comme si elle attendait quelque chose. Un été pourtant, tout changea. Les villageois commencèrent à remarquer d'étranges phénomènes. Les pêcheurs rentraient, bredouilles. Les barques se renversaient mystérieusement, et certains disaient même avoir entendu des voix étranges sous l'eau. Le paisible ruban argenté était devenu une rivière inquiète. Dan Loy sentait au fond de lui que ce mystère avait un lien avec la promesse que il avait faite des années plus tôt, une nuit. Décidé à comprendre, il emporta sa flûte et se rendit au bord de l'eau. La lune brillait haut dans le ciel, et l'air était chargé d'une tension étrange, presque électrique. Il souffla doucement dans sa flûte. Les premières notes s'élevèrent, hésitantes, puis s'envolèrent dans la nuit. Le clapotis de l'eau sembla s'apaiser, jusqu'à ce qu'une lueur argentée réapparaisse. Et soudain, la sirène était là, plus belle encore que dans ses souvenirs, mais son sourire paraissait plus fragile, ses yeux verts voilés par une inquiétude profonde. « Dan » murmura-t-elle, sa voix semblant trembler comme une vague. « Ta musique m'a appelé. J'ai attendu si longtemps. » Le cœur battant, Dan s'avança au bord de l'eau. Pourquoi la rivière est-elle devenue si agitée ?
demanda-t-il. Est-ce toi? La sirène baissa les yeux. Pas moi, mais ceux qui veillent dans les profondeurs. Une ancienne ombre s'est réveillée. Elle était prisonnière depuis des siècles, mais la promesse que tu m'as faite l'a éveillée. Dan recula, surpris. Moi? Ma promesse? Mais je n'ai rien fait de mal. La créature secoua doucement la tête. Ton innocence a ouvert une porte, Dan. Une porte qui relie ton monde au mien. Et maintenant, pour que cette ombre ne dévore pas la rivière et tout ce qui vit autour, il faudra du courage. Le petit garçon serra sa flûte contre lui. Une peur nouvelle le gagnait, mais une force étrange aussi, celle de tenir parole, coûte que coûte. La sirène plongea un instant dans les eaux et revint avec un éclat de coquillage nacré qu'elle plaça dans les mains de l'enfant. Ce talisman guidera ta musique, mais souviens-toi, l'ombre se nourrit de peur et de silence. Si tu veux l'affronter, tu devras jouer même lorsque ton cœur tremblera. Le vent se leva soudain, faisant frissonner les arbres. La rivière, qui s'était calmée un instant, se remit à onduler d'une manière inquiétante, comme si quelque chose bougeait dans ses abysses. Dan serra le coquillage et leva les yeux vers la sirène. Il savait qu'il n'y aurait pas de retour en arrière. L'aventure commençait. La nuit suivante, Dan se rendit à la rivière, le cœur serré mais le regard résolu. Dans sa main brillait le coquillage nacré que la sirène lui avait confié, et contre son épaule reposait sa flûte. L'air semblait lourd, comme si la nature elle-même retenait son souffle. Soudain, les eaux s'ouvrirent dans un grondement sourd, révélant un passage lumineux qui descendait vers les profondeurs. La sirène apparut à ses côtés et lui tendit la main. « Tu dois me suivre, Dan. Le royaume des eaux t'attend. » Sans hésiter, il plongea. Le monde sous-marin s'étendait devant lui. Des jardins de coraux aux couleurs flamboyantes, des bancs de poissons scintillants comme des étoiles et des palais de cristal bâtis dans les abysses. Mais ce décor féerique était assombri par une ombre mouvante, tapie dans le lointain. Au cœur de ce royaume, la sirène l'amena devant une arche de pierre couverte d'algues anciennes. C'est ici que l'ombre a été enchaînée autrefois. Ta musique seule peut briser la peur et l'empêcher de dévorer nos deux mondes. Un frisson parcourut Dan. Ses doigts tremblaient sur la flûte, mais il porta l'instrument à ses lèvres. Les premières notes jaillirent, claires mais fragiles. Alors l'eau s'assombrit et l'ombre surgit. C'était une silhouette immense et informe, faite de ténèbres liquides, aux yeux rougeoyants comme des braises sous-marines. Sa voix résonna comme un tonnerre étouffé. « Enfant, ta promesse m'a réveillé. Tu crois pouvoir me chasser avec un souffle ?» L'eau se mit à tourbillonner, menaçant d'engloutir Dan. Mais il se rappela les paroles de la sirène. « Joue, même si ton cœur tremble. » Alors, malgré la peur, il ferma les yeux et laissa parler son cœur. Une mélodie douce et pure s'éleva, plus forte que le vacarme des flots. Le coquillage dans sa main s'illumina, amplifiant le son de sa flûte. La lumière se propagea dans tout le royaume, et l'ombre hurla, se recroquevillant face à cette clarté. Puis, dans un dernier cri, elle se dissipa, se dissolvant comme de la fumée dans l'eau. Le silence retomba. Les coraux reprirent leur couleur, les poissons dansèrent à nouveau, et le royaume retrouva sa splendeur. La sirène s'approcha de Dan, ses yeux brillants de gratitude. « Tu as tenu ta promesse, Dan. Tu as sauvé nos deux mondes. » Le garçon sourit, mais son cœur était lourd, car il savait qu'il ne pourrait pas rester ici éternellement. La sirène posa doucement une main sur son épaule. « Retourne auprès des tiens, mais sache que la rivière gardera toujours ton reflet, et que nos chemins se croiseront à nouveau. » Un jour, un courant lumineux le ramena doucement à la surface. Dan ouvrit les yeux. Il était de nouveau assis sur son rocher, sa flûte dans une main, le coquillage brillant faiblement dans l'autre. La rivière s'était apaisée, claire et limpide comme au premier soir. Il leva les yeux vers la lune. Il n'était plus seulement un enfant rêveur. Il avait affronté ses peurs, et dans son cœur, une promesse battait encore, plus vivante que jamais. Merci d'avoir écouté cette histoire magique. Si tu as aimé voyager avec Dan et la sirène, n'oublie pas de mettre un pouce bleu, de t'abonner à la chaîne Histoire pour enfants et d'activer la cloche pour ne rater aucune nouvelle aventure. Et surtout,
Garde toujours ton imagination bien ouverte, car d'autres histoires arrivent très bientôt.